Концерт пуҫланиччен вӑхӑт пур-ха. Сцена хыҫӗнче хӗвӗшӳ. Пӗрисем сӑрланаҫҫӗ, теприсем юрӑ сӑмахӗсене аса илеҫҫӗ. Канаш районӗнчен тӳрех икӗ ушкӑн килнӗ. Пӗлтӗрхи ҫул Канаш районӗнче пирӗн патра уҫӑ урок ирттерчӗҫ ДК Хусанкайсем. Вӗсем пире курса ҫакӑнта паянхи мероприятие чӗнсе илчӗҫ. Эпир ҫакӑнта икӗ коллективпа килтӗмӗр. Танцевальный коллектив «Вдохновение» тата «Улах». Улахсем пирӗн кӑтартаҫҫӗ туй ташшине, а хӗрсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫырнӑ ҫырусем вулаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен пурин алӑкӗнчен те шакканӑ вӑрҫӑ. Тӑхланлӑ ҫумӑр айне лекменнисем тылра хастарлӑхпа палӑрнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑ ҫӗре пин-пин ҫын хутшӑннӑ. Ватӑсем, ҫул ҫитменнисем. Окоп чавнӑ чухне питӗ йывӑр пулнӑ, ҫывӑрма та ҫук ӗнтӗ ҫав. Ӑна ват ҫынсем каласа параҫҫӗ, эпир курма курман-ха ӗнтӗ. Ҫак паян йӗркеленни вӑл питӗ пысӑк уяв. Халь ӗнтӗ ун эпир малтан пӗртик пуҫланнӑ пулсассӑн вӗсем ҫинчен тата нумай пӗлеттӗмӗрччӗ. Халь пирӗн нумай вилсе пӗтнӗ, даже тупаймастпӑр эпир. Карточкисене вӗсене фотографисем персе пӗтернӗ, ачисем те пӗлмеҫҫӗ. Пулнӑччӗ.